Kasih, Bu. Sama-sama, Neng. Habis ini mau kemana? Ke warung Haji Sudik dulu yuk. Aku mau beli gorengan. Siap, Tuan Putri. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Odi sama Pak Haji Murad pasti mau nyari Babe. Iya dong, masa mau ketemu elu, Sur? Sebentar ya, Surti panggil. Mana? Kok motornya ada di sini? Jadi tadi gua kesini tuh sama Laras. Terus Laras ya mau numpang ojek. Oh, ya. Mas Denny pasti kesini sama Laras. Ngejemput Laras dari kampus kan? Ya udah, sekarang anterin aku ke kosan. Naik apaan? Itu. Ayo, cepet buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ini motornya, Pak. Iya. Papa oper kredit sama Cimot. Oper kredit itu apa toh? Mama nggak ngerti. Mama kagak perlu ngerti. Yang penting sekarang Bobby sudah punya motor. Din, ini motornya. Iya, Be. Bagus juga ya motor yang lo beli. Cakep. Gua demen dah. Pak, Mama mau nyobain dong motor barunya. Boleh ya? Mama kan kagak bisa bawa motor. Ya justru karena Mama belum bisa bawa motor, makanya mau belajar. Kan sekarang udah punya motor baru. Piye toh? Ayo, Mah, pelan-pelan, Mah. Ayo pelan-pelan. Gas, pelan-pelan. Tunggu. Ya. Ya, jangan pelan-pelan juga, Mah. Nah, jangan pelan-pelan, Mah. Mama, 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 aduh. Iya. Mas, ini motornya beneran udah bisa jalan? Udah, dicek aja. Laras, makasih ya. Iya, Min, sama-sama. Oh iya, ongkosnya berapa? Gak usah. Kok nggak usah? Kan motornya udah dipakai nganterin Desi pulang. Oh begitu. Makasih ya. Ayo pulang dulu. Ya, Min, hati-hati. Besok Mama mau belajar motor lagi. Tapi nggak mau diajarin sama Papa ah. Emang kenapa? Habis Papa ngajarinnya galak, berisik. Ini kan motornya Cimot. Iya. Ya udah, setengah jam lagi gue jemput ya. Iya. Bob, ini motor yang Papa beliin buat kamu. Iya, Bobby tahu. Nih, minumannya. Kok lo yang bawain minuman buat gue? Laras mana? Lah, memangnya kenapa? Beda ya rasanya kalau yang nganterin bukan Laras. Bob, kamu nggak suka ya motornya? Terus kenapa? Kesannya kamu kagak suka Papa beliin motor itu. Apa kamu maunya motor laki ya? Nggak mau motor bebek yang metik begitu? Alah, Mama. Udah untung Papa bisa beliin motor. Anak Mama aja banyak lagunya. Mau kemana, Ras? Mau ke warung? Aku temenin ya. Laras gak usah diantar, dia bisa sendiri. Lagian makannya santai. Ya kan, Ras? Iya. Duluan ya. Wah, ngerjain gua nih. Bob, udah lo lihat motornya? Lu suka apa kagak? Lu ngapa sih? Gua heran sama lu. Udah dibeliin motor masih cemberut aja. Kagak kayak bapak lu, waktu gua beliin motor senengnya 7 hari 7 malam. Cewek. Jadi pukul. Udah bisa lolos dari Desi? Ya, gitu deh. Kamu ke warung mau beli apa? Beli apa ya? Kepo. Obat bisul ya? Stop, Mas. Ya, di sini, Mas. Mas, kenapa motornya nggak ganti aja sama motor metik gede? Kayak kebanyakan dipakai ojek online itu loh. Oh, motor yang itu. Emang kenapa, Bu? Kan kalau motornya gede, bagasinya gede. Jadi bisa naruh barang penumpang di situ. Tapi kan penumpang saya bukan cuma ibu-ibu yang pulang dari pasar. Tapi kan tetep aja keren kalau pakai motor gede, Mas. Ngomong-ngomong ongkosnya belum, Bu. Iya, hampir lupa. Nih, Mas. Maaf ya. Assalamualaikum. Nih. Salam. Ulu, ulu, Pak Haji tumben mau main kesini. Gue bukan mau main, mau ngajakin lu pergi. Pergi kemana? Pasti mancing ya. Bosen sih ah, mancing terus ah. Bukan mancing. Terus kalau nggak mancing apa? Udah ikut aja, kebanyakan nanya lu. Lu pasti demen dah. Pasti makanan nih. Bentar ya, ambil jaket dulu. Ya. Mas Purno. Purnomo, Mbak. Ya, Purnomo. Mau beli gado-gado? Enggak, saya ada janji sama Bobby. Oh, bentar ya. Bobby, dicariin Mas Purnomo. Mau kemana, Pur? Mau ngajakin Bobby main pingpong. Bob, bawa aja motornya. Masa boncengan sama si Pur? Nih, kuncinya. Au. Akhirnya jadi juga ngambil motornya Cimot. Ngambil? Beli. Iya, maksud gue gitu. Kasih, Bu. Sama-sama, Neng. Habis ini mau kemana? Ke warung Haji Sudik dulu yuk. Aku mau beli gorengan. Siap, Tuan Putri. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Odi sama Pak Haji Murad pasti mau nyari babe. Iya dong, masa mau ketemu elu, Sur? Sebentar ya, Surti panggil dulu. Siap. Lu, Rot. Di. Ngapain lu kemari? Mau ngajak lu pergi. Mana? Sajadah dari Jogja.